Lirio ititanap. Tinapalabas. Tinambangan da Senyor Pedro ti kotse anagluganan da Senyor Juanito. Awan tinakalasat kadakwada ni Senyor Juanito, Senyora Midrina, Lito kan Olivia. May sabakat tinakangag itirangipak dagiti paltog. Nakigtot langan da ito'y idinaduktalan na addara-dara dagiti adda iti kotse ket nataydan. Nagpaarayat adagos da ito'y nagladingit dagiti amin at trabahador da Senyor Juanito iti dayta na pasamak. Iti lamayan, inkedeng ni Senyor Pedro ama itabunen dagiti bangkay, nupay manulangal daw ti pannakalamay da. Nagkedked dala kay Luis iti kayat ni Senyor Pedro. Itagagayem, adtuin tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio ititanap. Ay nagbitmatan ngay, senyor. Kaya't mi payalamayan ida. Kalpasan kumamat a iti duapay nga aldaw. Ta sino ti matungpal? Sika wenno siyak? Senyor. Siyak ti matungpal. Saan asika? Senyor. Patgaman ti kitaw da. Naringat mat, nusan mo apatgan ti kayat da. Sige. Maitabon nga rod dagiti bangkay. Kalpasan ti duapay nga aldaw. Agyaman kami, Senyor Pedro. Darasak ti Romar dito'y gate. Ang mga na makakita kanyak apasurot ni Pedro. Ano ti paparang? Ha! Pumililak na, senyor, magbantayan ka. Katsan ka pupusan na Romar. Panaasyo. Kaya't ko ang makita ti bangkay da Abirat Medrina. Uray italaeng. Sana mabalang. Uray mabiitak laeng. Sige. Hanggang huyugan kayo, senyora. Sana mabalingag may sa kayo. At yan da ito'y anagbambanagan niyo. Abirat Medrina. Sobra ti kinadakas tinagaramid ka na kayo iti kastoy. Senyora, di kaya agsaw, iti kasta. Di naklapdan nga agsaw iti kastoy. Tapod numat namin. At tinagpapatay ka na gito nasisingpat at at tao. Kat demonyo! Senyora. Ala, panawanak dito eh. Kaya't ko nga ipapas kinadingit ko itinapasabag ka na kwada. Senyora. Abirat Medrina. Ang panlunto dagiti kriminal. Ang panlunto ti kinadakas na. Sinibiyat na pailangan. Nga mapupuuranan ti kararwada ijay impirno. Lorna. Ala, di ka naglading itakasta. Tanya nga rod ti mabalin. Talaga ditan ti nagpatinggaan ti biyag da kabsat ko Juanito. Agpuludan to. Adan tumutlo aldaw da. Duro. Umay ka ditoy. Senyor. Ala, kuyugamon ni Senyoram. Tagawid kayo ni Dimansyon. Senyor. Saan? Jagpay kayo't ti agawid. Kayot ko pa'y nga ipapas ti agsagit. Gapoy tinagbanagan na Abirat Medrina. Lorna. Bayan na kumapay, Pedro. Kita dagiti bangkay. Kita Pedro. Ala, ipapas mo abuyaan dagiti bangkay. Anya ti riknam. Anya ti mariknam. Tanata
kamatayon, tigapsat mo! Ha? Demonyoda! Demonyoda! Kasta unay ti sangit ni Senyora Lorna. Huwag rod, Ursula. Uray asino. Agsangit, ya po itinapasama kada Senyor Juanito. Kat, dayjay. Inyawidan ni Senyor Pedro, ti asawa na. Nagsingpay tatao da Senyor Juanito. Yung kastumutan ti inaramid da kadakwada. Husto, ti kuna ni Senyora Lorna. Demonyo dagiti nang papatay kadakwada. Wen tata. Ay, wen gayam. Adda may apulis itay. Nag-imbestigar da, may papan itinapasamak. Hindi ita tirigat na. Tawan mo ti nakakita iti pagtang. Iso kasanupay ita ang marisot da itoy. Wen nga rod, Tata Luis. Mang namnama aklata nga pulon to. No asino man dagitit kriminal. Bravo! Bravo! Naglaing kan, Lorna? Masaya at matigas jay ngayon pakita may jay lamayan. Amo ka siya, tipas pasagidam. Okay lang. Ngamin, iti day jay ngay naramid mo. Adayo, ada kami ti atapenda. Demonyo ka. Agpulukan tumatlaang. Mismo akabsat mo. Tinatay mo, demonyo! Agnitiklasong atao! Awan pusong! Ala, husto daytan. Ken laglagi pam, Lorna. Iti kanito akalabanan nak. Si kamat ti sumaruno amatay. Laglagi pam dayta, Lorna. Kanjak kaya tanarumwar ka pa dito'y mansyon. Nalawag. Awan ti sabaling aramidam. No diti mga sikaso iti apom. Anya? Asawa ka, Lorna. Ngem iti ka nito ngaglabsing ka. Jak bumdeng amang pataykan ka. Itantipan na kaitabon dagiti bangkay kakabsat. Urayin to ilangan ti padi a pinaayabak amang misa kadakwada. Ket ipapas tayo na kitahan dagiti bangkay. Daiti ka anuman. Saan tayo na makita pa ida? Dagiti tao nasisingpait. Nagsayap na kadatayaw. Kuno day tatata. Maladingitan kami unay. Nagsaam, arik na, di po po sa ida. Ala kakabsat. Dagiti saan pa yan ang kita kadagiti bangkay. Kitaan yon. Taintun malpas tinisa. Maitabundan. Itata na itabunan dagiti bangkay. Kasano itan, Ursula? Tata, Kasanon ti anak ni Olivia. awan ti imbagan ni Senyor Pedro nga alaon da, tata. Iso asyakon ati mga iwan, aging gado makkal. Ay katuwanan Nasaysaya at payno si ka, Ursula. Ibilang mo nakaspud no nga anak mo. Nakaasimay. Wen tata, ibilang kon akaspud no nga anak ko. Takaasimot. Ay na,
Makasangit ak manan, tata. Aywana manaimbag ti maladaga. Gaputa iso ti agtawid to kadagiti amin asa ni Kuada Senyor Juanito. Uwan, tata. Tapno matulungan da ka. Nasaysayaat no umay kalangan agna di asyenda. At damot tayo farmhouse da Senyor Juanito ijay. Ijay kayo ngagnay. Kasanon to'y mansyon? Bayamon to'y mansyon. Umay kayo ni asyenda. Tapno agtitinulong tayo. Uwan, tata. Kasta nga rudan, ti aramida. Anya tinapasamak iti telepono. Nadadaal? Kasanupay itan ang makaawag akan ni Ursula. Apay? Mas daw ka? Tanapugsat ti wire ta telepono. Pinuted kon ti linya ti telepono. Dinadal kon. Anya. Iti anya agapo. Diyak kaya't nag-traidor ka kanyak, Lorna. Tanuad daman ti mabalin amang traidor kanyak. Awan sa bali, nudisi ka. Sobrang da ito'y nga aramidan nyo kanyak. Kaya rigak ti balod iti mismo abalay ko. Sino Sika! Dakas kamad. Ropat kwarta ka. Gapu iti kwarta. Agtungtong palkan iti pagayatan na. Kwarta te, naskan ito, senyora. Agpapada kayo a demonyo! Ala, adaywanak dito ay. Panawanak! Tadyak kayat ang makita ti panagrup-rupap! Sige, senyora. Ang ayong madaplan iti asinig. Bilinak namin ni senyora, bantayan ka, iti sabi naman ang papanan. Saan ka papalin na rumwar, iti naladan ti mansyon. Agpatingga ka lang, dito ruwar, kano nagtimansyon. Ayop kayo! Pasensya ka, senyora. Pag magtungtong palak lang, iti piling ni Senyor Pedro. May mayat nga agpaiso dito yung asyenda ti ayan may, Tata Luis. May mayat dito'y. Ngamin, nagyan kami latay dya mansyon. Malidlidayanak lang ijay. Pudno takino na, Ursula. Ken kas itinakon-akon, adda kami akatulungam ang mga iwan iti anak ni Olivia. Ay na, agyamanak, Tata. Nay, Ha? nay. Ay, nakariingan ni baby, Tata. Mabit lang tayo nakalaan iti nangipaidakan kwa na. Amangan no mabisinan. Sige, asikasun nga ro ti maladaga. Kakabsat, inumong kayo aming, dadakayat ko nga ibaga kada kayo. Adak, at trabahador dito'y Hacienda Liberio. Anya dayta. Wenno Hacienda, kay di Senyor Juanito. Bagayo. Awanan ni Lito. Nga iso ti katalag iti daytoy nga asyenda kakabsat. Ket kas pagayam ni Senyor Juanito ken kas taltalken na. Siyak nga rod ti agtakder at katalag ita dito'y asyenda. Ay, nasaysayat, bay! Agtalik kami ti kabalam! Ay agyaman na. Kaya't kung ay baga nga uray awanan dagiti amo tayo. Saya atin tayo kumati ag trabaho. Aywanan tayo lagta da ito yasenda. Ay, wanda taluways. Kasta terami ka tayo. Kasta, kamsa. Kami din tayo. Ag trabaho tayo anasayaat para iti amo tayo ita. Awan sa bali no saan ati maladaga nga anak day di Olivia. Di kakaiso na amang tawid
kadagiti amin asanikwa ni Senyor Juanito. Ay, puno rin ako na, magkapsa. At titinulong tayo para itipagsaya ata. Ni Senyor Peter, si Mang Bart! Dali, Senyor! Anya ti makagapo nga gurnong kayo dito? Apa na ti kag trabaho? Kwa, Senyor. Inumong ko ida. Kayat ko nga ibaga. Nga urayawanan dagiti amo me. Ay nasken lata ang agtrabaho kami. Kasta? Nalaing ka mat, Lakay Luis. Nalaing ka. Ang amdi ka agin lalaing. Gaputa siya kitan, ti amo yo. Ha? Awanan day di kabsat ko. Ngarod, siya kitan ti amo yo. Tanarigat met mapaniti sa bali at tao, ngawan met karbenganda. Senyor, makatrabaho kami nga uray awan amo me. Amo me ti aramiden me. Nga uray pay awan ti agbalin nga amo me. San kami met aswitik Ipay milat tatibingay ti asyenda tunggal apit. Nalaing ka talaga, Lakay Luis. Angem sana mapalinti kayat mo. Ala, dagayani! Agsubli kayo ni titrapaho yo. Senyor, Siya ti amo yo. Laglagipan nyo na ita. di kay agin lalaing, ha? Gapo tawan karbangan nyo agin lalaing. Da kami pailaing ti matulok dito yasyanda dahil di Senyor Juanito. Nawatam, ha? Kasta ti ganabang sika alalaki. No, di kayag tungpal, iti kayat me. Makitam ti pagbanagan dagiti nasukir, Lakay Luis. Nakakaasi jay sinaplit ti tao iti latigo. Gaputa di agtungpal iti pagayatak. Nalabas kayon, Senyor Pedro. Kakaasi ti pampamayan nyo kada kami at trabahador yaw. Saplitan na kami latan iti latigaw. Sobra kayon, Senyor. Aniya? Di si bibiyag pa'y da Senyor Juanito. Awan ti kastoy asagsagrapan me. Naragsak kami amin na trabahador dito'y asyenda. Ang yung ita, tasublatan yon. Sigurado, maparigat kami manen iti husto. Balto! Igmo ti latigo ditoy. Agawam! Walang, Senyor. Ato'y tilati ko, Senyor. Ita, Lakay Luis. Agsao ka kadipay? Ibagam lang, no kumontrakan kanyak. Tada ito'y latigo ti irunot ko iti bagim. No dayta ti pakaragsakam, Senyor Pedro. Apaya di mo aramiday. Sige. Isaplit mo dayta latigo kanyak. Nalintag ti aramid ko. Awan ti amok ang nagbasulak. Kat napagragsakam ti mang parigat itikas kada kamay at trabahador langay. Sige. Aramidin nyo nga rot ti kay kayat yaw. Nita, talaga gaya makarkaritan na ka. Talaga kayat mo ti masaplit. Anya ti pagbanagan nila kay Luis, iti day tagundaway, gagayem,
Diuliwan na dinggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap! Lirio iti tanap! Tinapalabas, kalpasan na naitabon dagiti bangkay da Senyor Juanito. Inawis nila kay Luis ni Ursula nga agnagdalangan iti maladaga iti asyenda. Imanugot mat ni Ursula kad addalang amalidayan no iti mansyon ti pagnadanda. Inumong mat nila kay Luis dagiti pada na trabahador ket imbagana nga uray pay awanen dagiti amuda. Sayaaten dalatta ti trabaho da para iti baro nga amuda nga awan sa bali no diti maladaga nga anak daydi Olivia. Iti day tagundaway dimteng ni Senyor Pedro ket impakita na ti kinaturay na. Itagagayam adtoin tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap! Anya ita, Lakay Luis? Naturay ka kadipay lang, ha? Di yung tarigatan pa nila kay Luis. Agtangtal kami iti kayat mo. Basta di ka kamtanglan. Basta bakit akong kwata, senyor? Agnakam kaitan, Lakay Luis. Agyaman ka, tadada ito abakat. Amang isakit kan ka. Hanuawan. Amangan, no irunot ko to'y latigo iti bagim. Unay ka nga binon, Luis. Apay akin ang dram de Senyor Pedro. Amumat at talaga akas jahay ti ugali na. Nalapasdan. Awan asida. Darmas da kahit. Isu ti pagkarit da. Saan mo idan na kontraan, Lakay Luis? Tawan laban mo kadakwada. Naturay da dito'y ili tayo nga aginaldaw. Isuda ti kababaknangan dito'y. Isu nga awan ti makabaal amang laban kadakwada. Dayta ti pagkarit da. Ti kinabilag da. Ala, umay kan. Kuyugin kan amapan iji kalapaw mo. Taagasak dayta sugat mo. Agapuanan tilati ko. Nagpintas dito'y turod, Baldo. Nagmayat ti aginanasan ka di? Wanyan, senyor. Matanawagak dagiti naglawa dagak. Wan, senyor. Agraman ti asyenda dahil di senyor Juanito. Nga ita, kat kukwayon. Husto ka, Baldo. Dito'y ili tayong aginaldo. Siya ti kabaknangan. Siya ti katurayan. Katawag ti sabali amang kontra kanyak. Tano kontranda, matay dalang. Senyor. At adaytan ti kinabaknang ko. Gaputak kukwak amin na nasanikwa. Day di kabsat ko, Juanito. Wanyan, senyor. At adamanan itan ti kinabaknang yo. Gaburan na kanto ti sanikwam, senyor. Anya ti kinunam, Baldo? Anya ti kayat mo asawan, nagaburan nakto ti sanikwag. Kwa. Kaya't ko asawan, senyor, adon ti sanikwayo. Diyo kabangalan abagkatan. Nga po ta sobra ti kadagsan na. Haday ta. Naagasa konti sugat mo, Luis. Agyaman na. Saan mo nagamdan a kontraan ni Senyor Pedro? Taulita, naturay launay. Isuda ti kabaknangan dito ili tayo nga aginaldo. Nangro na pa'y.
nga isuitan ti katurayan dito'y ayan tayo a Buena Vista. Dangro na pa ay taawanan ni Senyor Juanito. Sigurado at agikwaan na amin ang asanikwa ti kabsat na apimmusay. Kat ad-adamanan itaan ti kinabaknag na. Saan niya sigurado? Bakit, Victoria? At dapay lang ti anak day di Olivia. Nga iso ti agtawid. Wana, anya. Ay ngam, kasano nga'y ama pasamak day ta. Kat maladaga pa'y laang day jay. At dakarbangan na iti amin asanikwa da Senyor Juanito. Sabagay. Ngam, awan tinamnamak amapan kenkwa na. Dagiti sanikwa day di Senyor Juanito. Luis, gapota sigurado. Almanen amin ni Senyor Pedro. Aday na. Nakatimpla akong iti inumak agatas. Anya day tatinimployo, Senyora! Aday wanak man si kaadimonyo! Agraman pa nagtimplak iti inumak agatas, pakibiyangan payo! Magsigurado ako lang, Senyora! Anya ti kayat mo asawan. Anya nga dyan mo! Damat kiti sa bitong na day ta! Anya! Mga noy painom yung kanya, Senyora! Ayop ka! Sa anak akasken ka a kriminal! Ha! Di ta ka manlangan! Di naksulutan! Saan ba't, Senyora? Saan ba't mo ta sumurot iti silid ngayon mo? Agpatinggak lang iti ruwa iti silid yo. Oday wanak sa iro! Pagpapada kayo amin a demonyo! Tata Luis, adto'y ti inuman nyo analami sa Diyos. Fresh Diyos day ta. Agyaman na, Ursula. Ay na, nauyong at talaga ni Senyor Pedro, anya. Agasam nga, tikas ta nga inaramid da kada kayo. Di da kay laki na asyan. Kaya't ko alabanan. Ngam, jak kabailan. Ay na tata, liklikan nyo laangan. Saan yun alabanan pay? Gaputa, kaasi kayo laang. Tatalagamot anauyong da. Nagdakkel tinagdumaan da iti kabsat naan ni Senyor Juanito. Nasingpat kan naanos da di Senyor Juanito. Idin ta ni Senyor Pedro, kat narungsot. Numaminsan, Ursula. Sungkeng ti sabali nga atap ko. Nga, anya, tata? Ani Senyor Pedro, ti akin utek, iti panakatay da Senyor Juanito. Ala, hindi kay agsasaw itikas ta tata. Amangan no adda makangag kada kayo. Dayta ti adda iti panunot ko, Ursula. Ani Senyor Pedro, ti mismo anang patay kada Senyor Juanito. Ala, sumardeng kayong tata. Awan pamanaknak yo iti dayta nga imbagayo. Iso adi kay ko maagsasaw itikas ta. Tamangan no madaksan kayo. Nasaya at tasimbangpot kan, Pedro. At ako makidawag kan ka. Anya dayta? Kayat ko asarong karan ti anak, day di Olivia. Anya? Uray ka di day taabanag, kat paritan nakpay. Pedro, Kunak mo ta sana mabalin na rumwar ka dito'y mansyon, Lorna. Natangkan ti ulo man niya. kayat kulhaeng asarong karan ti anak, day di Olivia. Saan ang mabalin? Nalabas ka, Pedro. Amin akayat ko nga aramidan, di mo kayat. Apay, mabuten ka, nga amangan no anya ti aramidak maikontrakan ka.
Mabutang ka, nga amangan no siyak amis mo ti mangibutak-tak, iti kinademonyo. Sumartin kan! Basta saan ka rumrumwar dito'y mansyon. Tanuak sukir ka. Nasaysaya at langan no patayan ka. Anya. Siya, ti makonkonsensya, iti inaramid da Pedro, iti kabsat na. Anya, ti aramida. No agipulong ak iti panakabag iti lintag. Sigurado, patayon nak ni Pedro. Kat numatayak, kasanon da ito'y apok. Asino pa'y ti mga iwan kan kuana. Sobra ti kinatakas ni Pedro. Nagdagsan ti barukong ko. Numabalin. Umanawak laangan dito mansyon. Umadayo akon dito. Tapno dya akon makikita ti asawak a kriminal. Ngam, kasano ang makapanawak dito'y? Katadamat magsipsipot iti amin agaraw ko. Sige lang, kakadwa. Agiinom tayo. Dito'y tayo hardin nga aginom. May mayat dito, panalamlamis ti amin. Pero, senyor! Aginom tayo! Para kadida kami, senyor. Makinom kami, mat. Wala. Amin kayo agwardya ditoy. Aginom tayo. Kaya ko at ang gayang dak. Naimas na ito nga arak, tanagga po iti sa bali apagilyan. Insagot ti gayam ko a politiko. Wow! Tagnay na! Ala, bukbukam ti baso. Duro. Ay na! Tapno di kagtilmo-tilmo na kasta. Oh, senyor! Siguro, maimas na ito nga arak, senyor! Sige! Danggayan dak nga uminom. Ngamin, nananayam ti ragsak ko ita. Agiinom da Pedro iti hardin. Paliiwak ida. Kat inton nabartagdan. Gandawaya kon ti pumanaw. Isurot kon ti apo ko. Umadayo kami ditoy. Jakon kabailan ti agnaed ti mansyon. Gapotad takas at ataw ti kapulpulapul ko ditoy. Oh. Dagi jayda. Agiinom dalat ta. Sige lang. Agranak kayo iti arak. Kat sapay lakuma, tamabartak kayo amin. Tapno adagun daway mi iti apok nga aglibas. Ay na, baby! Gusto na! Ha? Nagbaramad gayam ni baby? Ay, nagbara ka! Ala! Ay, apay nga eh! Ay, na baby! Ay, nagaramidag! Ay, nagrigat matgayam ti agaywan iti ubeng! Ay, wan! Adagayam agas na aparabara! Ay, mabit lang, baby ah! Mabit lang! Tapag tumaran ka iti agas apara iti bara! Nang iyaga kiti prutas para ken ka, Ursula. Nalum amangga ken papaya. Agyaman nak, Tata Luis. Ay, nagrigat gayam ti agaywan iti maladaga. Ay, nagdanagak iti kastaunay itay. Ngay, apay, Kasano? Sangit a sangit. Tagayam, nagbaramot. Pinatumarak iti para-bara. kahit kumusta itan?
Nagbaawan ti bara na, tata. Ngam, kayat ko kumanga ipan ijay dispensary. Ta-check upon da na imbag. Ay nasaya at day tanga aramida, Ursula. Nagbaaw matkit din ti bara na, Ay uray pa'y Di nasaya at ipan mo latay jay dispensary at no makita da. Ken mabalakadan da ka itirumpay nga aramida. Win nga ro, tata. Sige, taitamat lang. Ipan kon ni baby jay dispensary. Nay, apay Lois, may atan tiriknam, tada ka ita dito'y kapagayan. Ay wang, mayatan tirik na, bakit Victoria? Nasaya at may takasta. Diyak na pampanunutan ti apo ni Senyor Juanito. Umanawak ko man dito'y. Saan narumpay nga pumanawak? Una, saan arumbang apumanaw ka? Ipagpagapo tayo laangan iti apaw dahil di Senyor Juanito. Kainton dumakal. Sigurado, isunto ti mangimaton iti asyenda na. Kat saan ton akakaasi dagiti trabahador. Agsaya at danto amin. Lakay ken baketan, Victoria. Ketintong dakalan ti apo day di Senyor Juanito. Nalapit. Awan tanto metay. Ngam ti pampanunutan. Ket dagiti sumarsal mo at trabahador. Kakaasi dantulaay. No agtultuloy ani Senyor Pedro. Ti mangimaton iti asyenda. Isumat. Isuadyak pa'y kayat ti pumanaw ditoy. Tapno da katulungan ni Ursula ang mga iwan iti maladaga. Nabartegak samaten. Oray siyak, senyor. Oray siyak, senyor. Nagimas naman ti pulutan tayo. Agraman arat. Itawaw na makaramanak iti kastoy ko imas ti arak. Ala, ibusen tayo pa'y day tanatda. Sayang met no di tayo ibusen. Arreglado, senyor. Atoy, senyor. Nabukbuka kon ti baso yo. Mayat! Aday da, may sana ang abag ti bitbitak. Adda amin dito'y dagiti importante. Kang runaan ti kwarta. Umay kan apok. Aglibastan iti daytoy amansyon. Tataeng daytoy dagiti demonyo. Ay na, nakaturog payaeng ti apok. Ay na, intan apok. Pumanawtan ditoy. Aday da, adatan dito'y gate, apok. Mabit lang tailukat ko ti gate, tapno makarwartan. Aday da, rumortan apok. Asino tinagpaputok. Makalibas nga ta da Senyora Lorna iti mansyonda. Gagayem. Di uliway na dinggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical and musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio iti tanap.